Менску збілі журналіста. Не хуліганы, не бандыты, а людзі з назвай ёмістай АМОН. Так если бы он сидел спокойно, никто б ему не сделал больно. А он, смотри, поперся на рожон. Не надо злить ее, нашу милицию. Она не любит это монами. Ды где мы жывем? Ці 21 век? Ці тут сярэднявечча, чорт возьми? У лепшых звычаях гестапа байцы АМОНа ці АМАПа каваным ботам па пячонцы і ў твар. А кто же в доме тут хозяин? Он разозлил, а злить нельзя их. Вот и сполна он получил свой гонорар. Не надо злить ее, нашу милицию. Она не любит это монами. Ды где мы жывем? Ці 21 век? Ці тут сярэднявечча, чорт возьми? Хіба што думаюць рабяты, што яшчэ 2010 і ўсё яшчэ яны гаспадары. Мой добрый друг, скажи на милость, а что глобально изменилось, что так уж сильно изменилось с той поры? Не надо злить ее, нашу милицию. Ты ж не полезешь в клетку там, где зверь. Нічога, пройдуць часы, і гэтыя ўсе псы за ўсё адкажуць, ты павер.